volong ko ma jialong PGR vijara long le long kido kiche ki be khaya tu ma phan tharle thek the ka puthak ka che song sai kiding voreng ka dure pen ahoya puthak ASDC YF KSA atum ni thom jo thom ka che song ki pangching lang so liara long ki cheng siang deng risonim so chingruma mai mahang ke thegani katalon Karbi Anglong live adaba birtang ton pen arjupanik tha kedam tang preni phai ECR ni lang phera hawar volong koma ji hi thialong Karbi Students Association pen chapter piponsi PGR VGR along lelong aronre pen kido kiche ke bia khaya tuma phan tharle vek nang ji pura kache song sai kedeng ponthu West Karbi Anglong phelang pia hawar long PGR VGR along lelong aronre pen kido tuma phan tharle po mati eviction claim popu Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong ara da phan lamchak GP ponlo lamchak GP te da phi non puanta eviction claim thek thedat ajok Karbi Students Association an parta Karbi Anglong arat lapen song do anatum ningkipung kachi song asai dengpon bangso kachi song hut Karbi tangte Karbi pu chemathasi party chipu pe dhorom chipu pe pin pen kidam tangar ni pen la pusona jamek nang dengbom wangbom lu la sonsi dongkamukam phuloni dongmukak lapen volongkoma jialong ta puthot dharna ingi pon thutang lu bangso kachi song ahut ki ongdung aratatum Karbi Anglong Autonomous Council atuma phan anning kipung chepaklang pon rinti High Power Committee sengpon dera phita thangnat RD kavadera jok lapusona committee chipri dakpen rat kachisong ahong jailong nang bardun rongsi kemi thuji athema moapi jongsi eviction claimun iddet pulote High Power Committee atum adai chenang ji pusi litson rong pharpen ningjipon Ethebet sing chi hek pen tuni ri kang tung bangge ke claim ke dam de council tum kapang krila ma Karbi Anglong rat det ke chini lo council dem ke claim ke jisi ke thai lo pulo bang Karbi Anglong ang pe chino stame no la dak bangke jasemet pet High Power Committee tum bangkar chak dunia kenang sot nang non bang belu jasemet dorang High Power Committee kar chak kenang sot te High Power Committee ke do nang dia kenang sot masih ave eviction dong se claim pun eviction cell dolo lapen council secretary tum dolo lapen dak CM tum dolo lasi ahok lo non Karbi Anglong Autonomous Council CMC High Power Committee lo chairman sidame labangso High Power Committee ke lake okdai si pinjong non pisarlam lang nang pelotang te pini ladak kache song tum do ana PGR VGR kache song lam dong si komane ning telo pole kaita High Power Committee chingwai lo ladak ke ake hai huliram terang do ladak ke hai jotson bedo ben chenglok se penang da ake hai mirjeng krodo ben chenglok sedak penang lapuson si Karbi Anglong lo song jatum na pacerap irason si mandet lasi jasemet bangke la so chatai ben itum ethebet si kung tung lo Karbi Anglong Autonomous Council bangke un edet dong se la so eviction chunchedat pune adai bangke Karbi Anglong Autonomous Council CM lo ke dowek bola ke lewek po Karbi Anglong team Karbi Anglong lapen omor sing tiso ke hai council kachari tulong ke lewek po sidame lapenan par bangta Karbi Anglong long elitum pro autonomia leaders atum lapen penang song japo tum non ke hai huliram terang ke hai jotson bia ke hai dhrom sing teron men chenglok ke hai elmin teron men chenglok alang litum High Power Committee long dokok pini dokok pen alang litum alam the alang tum teng men chokti kopiwa council tum kaning je teng men tang ho alang tum claim po tang ho chok tang ho pulok si alang tum kaning ke chon non portal asi mojong si eviction ke claim jong si chunche det pulo tang te alang tum adai enjima Karbi khai rengnang ji busi nilitum kache song jongsi khai rengnang ji pulote PGR VGR long le long aron repen ke do tuma phan tharle vek nang ji jongsi tharle le pulote rat ki thura por hura bangke soluk soda kamong wele japsita Karbi Anglong Autonomous Council atum siadai chenang ji pusi angtong ingti pen ningje ponthu non itum kache song bangke khei ki rengi phan long li ki rengi phan lasi PGR VGR ta isono la pen langam tu protang te non ke PWD long le long anta ta to warak nu anta kiche ke betum hem ka chikim heklong la pen hala dakta सरकार पेन रा हेमसो की पी ला पेन गुपिनी ला बारपी बारसो के दोजी फान हेमसो की पी टेकलोंग लासे कोसोन सी पीडब्ल्यूडी लोंग लोंग दकोले कोसोन सी हेमसो के लोंग लोंग महा तुम के मांगुमे में लासी इली तुम थांग दा के चोकचे थेदुंग दो ये तुमा के बिरंगे लासी नॉन के आमुत किसी को PGR VGR along le long ke tharle begnang pola pen tharle le lang tharle le bom lang plotang la so ka che song ke nili tumge ning se paning ding bom lo la so ang ke liet lo plotang te dak ai heading tang rak Karbi Anglong alo ka che song tuji mo avi a phiki buani nang le rok plotang te non pen sigi pulo
tuliram rong hanga ke hai tim Karbi Anglong tum aphanga long si la so atai ke topu lage labang so kache song bang kala ke jo si tim Karbi Anglong tum Karbi khai Karbi ra phan kachong thui lo yong si kachong thui sinang man de lo ko labang so kachong thui bang tum Karbi ra tum che chak che la si un ana ke prapen labang so pijar bijar long le bang tharle serang nang po harle le po pulo to te la ke tu kache song bang kon pom pela pela bang so kache song pon boy long yong si konan ni ko pine sulu kudang nang dukok prutang la ke tu phonga phong lo kaning je tim Karbi Anglong tu labang so adai bang che enang ji labang so tu mangi pun tu kasi pini kache song thipi ke lage kapre kali ile tu labang so ang thun bijar long le bang harle bek nang ji pula bang so ang thun pile thor sa me bolong ko maji long bang ponang ko bang ke la Karbi Anglong tu nomor konsil pen tu pini nangli tumban lamboy na piklo ma la sol nangli tumsi in zaman sejon la pula sokang ni putak pen labang so putak bang ke lamboy pini yarnian sa me long le lang te bon fita alang tu mis thelam ning je ver tin bijar long le bang ki eviction bek pu polam sining je ver ti seta hala bang nil tum han nang ke na pa chobai lok ko fil tum thegam lo gopia potma protang te nil tum ke mang mangala ke bijar long le tharle pu bang kali mentu lo ka tharle pu bang bil taman mang ke important mentu lo ka tharle po mata labang so ka tharle ji ar ni yong si pang dak dang lo protang te lutum song ham pang so mangke kache song bangke la por ni pan masing tong kon kok pu fita me pini la pu kali de pini bang la tu mangke tharle po pula bang so bijar ha war long fita me pini ar nian fita me thang nat a fai deng deng pon pe da the bang la lo hala dak ke du tum ke la ki illegal lo protang te hadak beha ka choklem thom fita me trading license khan kon pe votar long ke amene do tan homte votar list में तमें खान कौन पे लाबां के lang तुम claim pon bom में लाबां के lang तुम के डाके force के नहीं पोला मवे मती News report Karbi Anglong live ASDC Youth Front Lapen Karbi Students Association atum Chelangsi Difu Council Gate athing no long jothom ni thom chimit me pin pen ka chesong preni phai isiar ni pen ke pang chengpon Meghalaya lapen Nagaland Kachedai Clock Interstate hoya puthak pachun sarak nang ji lapen pachun pam mi nang ji lasonsi hojai Morigaon Nagaon lapen Golakha ki tami akami senaphan pachun sarak nang ji a hoilong isi adak bisi kedotang penabat BOP binang ji lasonsi keton kilang aphan ke mesena pen nona kai ke en nang ji a hormu bisi police materai kom sai khi atum tami pabat nang ji Kedona sai kamalong tami phan trok sir kep ke ladak kedo inglong aso khaya tuma phan rai pc chokomarang hoi pek nangji grade 2 grade 3 lapen grade 4 a chokomarang hoi ke pekalong state rat pangwi nang pachi joktun long le den nangji lason si bang pharoi sira trok ner kep sir kep tet me school than bang atuma phan prab jin pen bainong pinangji pohai hui ke hangalam the jong ponsi ASDC Youth Front lapen Karbi Students Association atum ni thom jothom ington ti pin pen dharna ini sikache songasai deng ponro Labangso ke chengsiar ni ASDC Youth Front amai phu Premson Be Gulson Be atum pen ke chenglok kapre Karbi Students Association asongja lapen kapre atum cheto dunsi kache song pang chengponlo Alang litum pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanga phan panong si pinpura lotami pajir dampusi nang pachini dun Lason si PGR Vijayara long le long aron re pen ke do tuma phan kathali ji aphan ke sai claim bomb seta ke damtang wo signify kebarni Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang kachepen pupon High Power Committee amailong kachiraya tengki Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo angkang DCRF pen ke chenglok kapre council ke rai along le long ke do tuma phan tami tharlinang ji puta kachisong atum pen ke pajir dama pin pura lo along jongtun kachisong ke do Kaddu kawe tami khaya phansi kachisong lasi ladak kachipunang jialam lapen kachisor sarnang jialam avi sada kachisong ke pachun jia phan kaddu kawe chitora penang ji pusi kachisong amailong lam ke jai atum pen than pon Aku ki NG kali non ki do tang itum long Karbi Anglong la inherent subject laganang dun tang pen cheng lo kaddu we dam tame halan tame tum koson la apawar mukha bang si nang thi thubom nang ke pa ong jingli nang pa thi thubom sonsi theglong rong lo na sonsi langdam ke dam tang mo pen pulo Karbi Anglong Autonomous Council pen appointment pilo tet kaddu we qualified pamesi 131 susei kaddu we pilo MELP pilo chitame hala tum phan ko son la salary ke pending sa ningkan son lo Assam government pen SIU na paching thang lok
lase hemprek kipia phialam lo tame laso inherent subject LP long bangai tum ke hala council ke long hot sinang dun jo subject lang laso lo ko 1995 MOU hut bange office MO da tang elo sela so power and kok tame laso mu bangke hala tum nanga chi phudun do kok asam government nanga chi phudun do joine nona da kisung do kok lo asinon 189 dolang ningkan chikon lo chiklo kan lo 25 months pote ningkan ni lo lasi ningkan hini lo pote isi bangke kopi lo akam endet mat anam pipidet lason mati akam endet anam pipidet pote lake isi a crime thetan lason dar nangman de lo te lasolong koma lo chokche da council sor ma state government sor si chokchi lo angdo langam lok lo jong se assam government pun state government tum sinang pothai den ma council tum si pipidet pote council government si failure lo SDC pente KSA ke ningkan thongke patroxy lo hemprek mate autonomous state through article 244A ache songke hala sojo ne lo piposi jo thom ni thoman patha ponang kok lo hemprek uthak Karbi Anglong pen di masau rat phan BJP sarkar tum dokjir penanang pilo 2013 ningkan ke tapirgau alangli written pensi assurance na pi hala so alangli general secretary lo nilitum BJP tum alang chi pulam lo tapirgau ada written statement along lo BJP tum yong si central government yong se bangun pute small state create ye phan manga pamanji phan manga nitum long agenda dopot la bangke nitum nambat hapo usi tapirgau hala suhut bangke tok ang chi chap mon do anchot takali Rajnath Singh alangli tok mukalong ta 2014 parliamentary election aprang alangli hemprek aphan chakang lo hadak suri fokep susi arat chitong alangli chakang la sonthot lo jong si BJP tu jong si central government jong si sarkar paman pote sarkar pi paman pote itu manifesto lang ta dolo la pena agenda do small state create jiban ke lasi di tumbake na tumhan Karbi Anglong pen di mahasaurat han make la article 244 e bangke implement jiban itu News report Karbi Anglong live Trainee Pai Isiar ni Langsolet Committee Hall along Risonimso Chingru Mamai Ningkani Sikechok Mahangke Tekani Katalon Pon Langsoliet Ahawara Long Toklangamo Kangthur Ovikimia Tumaphan Rakio Hormu Pen Kapajok Arta Ki Jum Pen Chepachor Cheparo Batumaphan Kekhang Karbi Anglong Autonomous Council Pen Langsoliet Ahawar Araraphan Kepanong Kachingthura Saimo Ke Klem Kiramalong Ke Chok Che Kilang Kacharidun Anparta Langsoliet Ahawar Arat Kiduki Sungalong Kaikita Karjabdun Thipji Aphan Pusi Kedamtang Aningkan Trainee Pai Isiar ni Langsoliet along Risonimso Chingru Mamai pu parjaplo labangso risonimso Chingru Mamai Trainee Pai Isiar ni an ningkan isi nangchoksi Langsoliet Community Hall along talon pon si pinia bangke risonimso Chingru Mamai pu asong ningkan isi kechok arni lo kedam labangso song keseng labangke kedam tang asengkan pre chiklo ni Pai si bhomkurani si seng pon lo sin hola sopen ni tum pu claim dam lo pu risonimso kedo andame pu daldak ni tum langsel hawalong pu chirap si topen labang so song pen ni tum claim dam lo las me at me phone pen pini anke aningkan si ke choklo si ni tum non kedam tang an ke claim kedam kon ma das lan so se non ke bang sengkan da claim pon suji pu si ni tum bang ning chethe pon lo lapen ke esona bang ke non ladak Langsoliet Ahawar along Hawar risonimso rongaje kibilong tame nilitum asong pen nami unan ke chirap chito dunji pusi nilitum cheparai panlo lapente la chot kali mane arongaje along tin nami nilitum birta long dun pen polote nilitum chirap dunji pusi nilitum cheparai pan ya korte tumanta ladak an ngepale dun thegapot kero pajirlo lapen nilitum pini Langsoliet Ahawar along risonimso Chingru Mamai pu kedamtang an sengkan ni Pai isi pria chiklo litum labang sosong mate ame
pada pon iglo hala so pen pinian ke ningkani si ke arani ke chok mate amhang ke thek arni nitum isen mi pen pachun pon jia phan nitum pini sigdang pon si lawang suarni thot pini pada pon lo la penili isi mises ke piang tu mang lo Karbi Anglong adang risoi jang kedoan atum stame kiwang jilang ingdeng thongkep rahini Karbi risonim sorong aje mate hawari sonim sorong aje along tame litum chirap chito dunang News Report Karbi Anglong Live Kidamtang preni phai isiar ni ada por phai kebra chiti ma por malam swachata hi seva surihini raing korapli National Service Scheme Thongnok Be College aro atum pen dongmukak ahithialong ke pangthira sai kedeng pon Labang sohut pangthir pon laki Dokmuka Town Dokmuka Hospital lapen Dokmuka Police Station along ke pangthir padok pon lo Bangso ke pangthir pon laki Mahatma Gandhi amahange thekani pache tondun si Mahatma Gandhi akimang India det kangthir et kilang mi senji aphan akimang ateng ben si bangso ke pangthira sai deng pon lo Dokmuka Thongnok Be College National Service Scheme Unit atum ke patir pipon along Dokmuka Thongnok Be College thanbang mate professors lapen ongdung ke charli ausumaratum chirap chitodun si mesen pen ke pangthira sai pichun pon News Report Karbi Anglong Live Tangde pinia da babirta ke lapansi kang ton poniklo